Bien avant Jésus-Christ, la Grèce a tout inventé. L'huile d'olive, le sirtaki, la retsina, les jeux du cirque, le tiercé, la démocratie. Et le théâtre en ruine. En Grèce, tout est beau. Que de merveilles. Le ciel est bleu. Les maisons sont blanches. Les Allemandes sont blondes. Et l'ouzo, lentement au soleil, se trouble, laiteux comme le sperme des dieux sur les glaces de l'Olympe. Ting. Sans parler de l'homosexualité. Mais mon collègue a préféré qu'on n'approfondisse pas le sujet. Et ma femme non plus. Savez-vous que les petits os, cette célèbre spécialité des restaurants grecs de Belgique, sont totalement inconnus en Grèce? Quel peuple imaginatif! En voilà bien les dignes héritiers des inventeurs de l'Iliade et de l'Odyssée. Savez-vous que la retsina est le seul vin blanc qui n'est jamais bouchonné? Car il est goudronné. Et que le sirtaki est la seule danse au monde où tu peux poser ta main sur l'épaule d'un grand belon vénitien sans passer illico pour un travelot brésilien. Je voudrais quand même préciser que si tous les Grecs s'appellent Hélène, ce n'est pas pour cela qu'ils sont tous travestis. Ma femme en connaît au moins 2 qui sont marins-pêcheurs. Ma femme aussi en connaît 2. Et les Jeux olympiques grecs, 42 km, tout nus, connus dans le monde entier. Quelle émotion! Bien avant la Palme d'Or de Pascal Duquesne à Cannes, qui a pu avoir oublié à Helsinki en 1964 l'extraordinaire finale du saut à la perche en chaise roulante, où au 14e essai, la Belge Nicole van Petegem a raté la première marche du podium d'un demi-pneu. C'était pas un judoka? Quelle extraordinaire leçon de courage et d'humilité pour tous ces milliardaires du sport qui aujourd'hui refusent de courir le moindre petit 10 000 mètres à la première petite contracture. Ça va, merci. Ah, la Grèce. Mais si la Grèce inscrit son nom en lettres d'or dans le grand livre de l'humanité, c'est d'abord parce qu'elle a inventé la démocratie. Ah, la démocratie. La démocratie, c'est le pire des régimes, à l'exception de tous les autres. Winston Churchill. La démocratie, c'est comme l'eau courante. Tout le monde s'en fout sauf quand Coble revenait. Archimède. Démocratie vient du grec démo, qui signifie des paroles, et du latin kratis, qui signifie gratuit. Démocratis, des paroles gratuites, parler gratuitement, parler librement. Parler pour ne rien dire, des mots gratis. Le tout premier démocrate était un grec qui vivait tout seul dans un tonneau en se masturbant. Il n'était pas un peu philosophe? Il était tout à fait philosophe. Quand on est démocrate, il vaut mieux être un peu philosophe. Lionel Jospin. Comme il vivait tout seul, il prenait toutes ses décisions à l'unanimité simple. C'était très démocratique. Mais un peu lassant. Aussi finit-il par se demander si la démocratie était aussi possible à 2. En utilisant pour cela la célèbre pédagogie dite de la maïeutique.
le maître pose des questions, le disciple y répond. Tu vas chercher les draps. Dis-moi, Hare Krishnayos, la démocratie est-elle possible à deux? Non. Vraiment pas. Non. Oui, mais... Non. Non? Ou... Non, peut-être. Non, non. Mais si, hein? Hein? Oui, oui. Hein? Oui, Oui, hein? Oui. Ah, oui, hein? Voilà. La démocratie est possible à deux, à condition qu'il y ait un chef. Et comment choisit-on le chef? Bien, on vote, c'est le principe de base de la démocratie, le vote. J'aimerais bien voter. Mais bien sûr, c'est démocratique. Qui vote pour moi? Moi. Qui vote pour moi? Moi. On ne peut pas voter pour soi, ça ne mène nulle part, c'est l'anarchie. A las barricadas, por el triunfo de la Confederación. On ne peut pas voter pour soi. Si chacun votait pour lui, il n'y aurait jamais de majorité, on vivrait encore dans les casernes, dans les cavernes. En démocratie, il faut voter pour les autres. Allez, qui vote pour moi? Et toi, hein? Qui vote pour moi? Moi. Oui, cette forme très archaïque de démocratie, dite à partenaires croisés, aujourd'hui pratiquement disparue de la Terre, sauf dans les mariages par consentement mutuel, et encore. Non, il est temps que vous assistiez à une véritable élection, véritablement démocratique, sous l'égide de l'ONU et des B-52. C'est quoi ça? Ça, c'est un casque bleu et une frappe chirurgicale. C'est pour la démocratie. Pour les bras, ceci est une élection. Qui vote pour moi? Eh ben moi. Qui vote pour lui? Moi. Et voilà, cette fois-ci, aucune ambiguïté. En démocratie, le vainqueur explique qu'il lève les deux bras en l'air sans avoir une frappe chirurgicale dans le dos. Reprenons. Les trois principes de base de la démocratie sont: primo,
peux baisser les bras. Primo, On vote. deuxième mot, On ne vote pas pour soi. troisième mot. On vote tous pour les mêmes. Attends. Si on vote tous pour les mêmes, c'est pas la dictature? Mais non, puisqu'on peut choisir. En démocratie, on peut choisir le roi. Non, en démocratie, le roi n'a rien à dire. Ben, s'il n'a rien à dire, c'est pas démocratique. Attends. Il faut que tu comprennes quelque chose. La démocratie, c'est la la déléga, La dégueulasse. la déléga, La dégueulasse. La délégation du pouvoir. Tiens. voilà. Autrefois, seuls les hommes votaient. Oui, C'était injuste. Autrefois, seuls les riches votaient. Oui, C'était injuste. Aujourd'hui, est-ce que tout le monde peut voter? Non, ce serait injuste. Pas les enfants, La démocratie, c'est pour les grands. pas les étrangers. La démocratie, c'est pour ceux qui habitent ici. Attends. Les étrangers habitent ici. Hein. Si les étrangers habitaient chez eux, ce ne serait plus des étrangers. Si on les appelle étrangers, c'est parce qu'ils habitent ici. Oui, mais ils ne sont pas nés ici. Et toi, tu es né où? Au Congo belge. Et tu votes où? Et toi, tu es né où? En Catalogne. Tu votes où? La démocratie, c'est compliqué. Je n'aime pas la démocratie. Tu as le droit de le dire. Je n'aime pas du tout la démocratie. Ce n'est pas mon opinion, mais je respecte profondément ta liberté d'expression. Je déteste la démocratie et tous les démocrates. Eh bien, c'est ton droit constitutionnel de le penser et de l'écrire. Eh bien, si c'est comme ça, je vais écraser ta sale petite gueule merdeuse de démocrate à la con. La démocratie, laisse parler les ennemis de la démocratie. La démocratie aime les paradoxes. Paradoxe. Encore du grec. Enfin, si vous devez absolument assassiner quelqu'un, faites ça plutôt en Belgique qu'en Grèce. En Grèce, quand tu tues ton père pour coucher avec ta mère, 3000 ans plus tard, tout le monde en parle encore. Alors qu'en Belgique, tu peux assassiner André Coles et coucher avec Anne Tilly, 3 semaines plus tard, tout le monde s'en fout. Retournons donc 3000 ans en arrière, en Grèce, dans la petite ville de Thèbes. Hey, regarde, une hirondelle. Elle vole pas, dit. Ah, il va y avoir de l'oracle. Ah, ça. Laios, roi de Thèbes. Si tu fais un enfant, Jocaste, reine de Thèbes, il tuera son père pour épouser sa mère.
après cette terrible prédiction, tous les matins, le roi Laios allait chez la reine Jocaste, arracher le fruit encore fumant de ses entrailles pour précipiter ses enfants vivants du haut de la falaise. Vivants. Du haut de la falaise. Vivant. De la falaise. Jusqu'au jour où l'amour maternel fut plus fort que la malédiction de Dieu. Laios! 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 On le chou! Laios! Oui, je veux. Oui. Laios de chou, fais-moi un enfant. J'en ai marre de pondre que des omelettes. Allez! Zoup! Mais, Jocaste, ma chérie, tu sais bien que je peux pas. Eh bien alors, suce des asperges ou prends du Viagra. Allez! Allez, zoup! Attends, c'est pas la question, hein. Je sais le faire, mais je peux pas le faire. As-tu oublié mon horoscope? Si je te fais un enfant, il tuera son père pour épouser sa mère. C'est ça que tu veux? Tuer ton mari pour coucher avec ton fils? Mais arrête avec ces histoires idiotes. Quand un mari honore sa femme, c'est pas son fils qui doit faire les commissions à sa place. Hein. Allez, dis, ça suffit maintenant, hein? Zoup! Ça c'est la meilleure, tiens. Ma fille et mon trône sont menacés de mort. Et à quoi rêve madame? À couver ses ovaires. Oui, et ben un pauvre trône. Son roi trône devant un poussin. Et même un œuf lui fait peur. Espèce de cocotte. Allez, ça suffit maintenant, Zopin. Dis, tu crois peut-être réveiller mon désir en m'insultant? Mais y a rien du tout à réveiller. Est-ce que tu crois que j'ai oublié ton flirt avec ce Chrysippe? La vérité, c'est que tu préfères courir après les garçons que faire des enfants à ta femme. Poule mouillée. Avec une femme comme ça, hein, même Jean-Paul Belmondo deviendrait pédé. Ah, le cul te démange, salope. Tu vas voir, ça tient. Allez, tiens, voilà, tiens. Hop, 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 hop. Et voilà. Bon. Tu m'excuseras, mais je dois aller consulter un oracle. Oui, c'est ça. Va te faire voir chez les Grecs. Et si c'était fait encore là ce soir, crac, la falaise, hein? Qu'est-ce qui se passe, Majesté? Majesté, qu'est-ce qui se passe? Majesté, j'ai entendu crier. Majesté, Jocaste. Mon Dieu, elle n'est pas tombée de la falaise. Majesté, Ah, Majesté, Jocaste, qu'est-ce qui se passe? J'ai entendu crier. Oh, ce n'est rien, mon brave Zorba. C'est le roi qui honorait la reine. Regarde un peu les belles œuvres que nous avons fait. Oh! Félicitations, Majesté, félicitations. Ben, bravo, hein, bravo. Je l'écrase tout de suite de la falaise? Ou bien j'attends le souper? Oh, non. Celui-ci, je le garde. Comment? Et la malédiction du zodiaque? Cette flamme ne doit pas tuer son père pour épouser sa mère. Enfin, allez, quoi. Qui peut avoir peur d'un petit œuf, un petit nanan? Mais il y a des œufs de vipère, hein, Majesté? Des œufs de requin? Des œufs de tyrannosaure? Oui, eh bien ça c'est un œuf de reine. Alors maintenant tu m'obéis, hein? Allez, prends cet œuf, pose-le dans un berceau royal en cristal du Val Saint-Lambert. Clac!
Glissez-y quelques braises ardentes afin de le protéger du froid. Attache-lui les pieds avec ma ceinture rouge afin qu'il ne tombe pas dans la mer. Puis, tu prends ta barque. Tu prends ta barque. Et loin des rivages de Tênes, livre-le à la clémence des flots, au creux de la plus haute vague. La plus haute, j'ai dit. Encore plus haut. Voilà. Si dans ce maigre équipage il survit miraculeusement loin des malédictions de Thèbes, eh ben tu vois bien que ce sera grâce à la bénédiction des dieux, hein, et pas contre leur volonté, hein. Et ainsi fut fait. Pendant ce temps, à la cour du roi et de la reine de Corinthe. Polype, quel malheur que nous n'ayons pas d'héritier pour le trône de Corinthe. Pauvre ma chérie, tu sais bien que ce n'est pas faute d'avoir essayé. Encore un peu de réserve. C'est comme les coupures publicitaires dans les feuilletons télévisés. Pour voir la suite de l'histoire, comme au poker, il faudra payer. Toutefois, en supplément gratuit à notre programme, pour ceux qui n'auraient pas la possibilité de passer à l'acte, Voici une petite ode tragédique et édipienne, participative, résumante les épisodes précédents et futurs. Édith est un chic type, beau comme Gérard Philippe, dans Fanfan la tulipe, et jamais il ne flippe. Édith, fils de Polype, le roi des Corinthiens, sa mère, hop, a dit tiens, notre trône sera le tien. Édith, qui s'émancipe, va voir un vieux maboule, qui sait lire dans les boules, et le caca des poules. Édith voit dans son clip qui doit tuer son père pour épouser sa mère. Ah là là, quelle misère. Édith qui a des principes pour conjurer la crainte de la maternelle étreinte, s'enfuit loin des Corinthes. Édith, quel mauvais trip, écrase en cours de route un vieux schnock qui sans doute voulait barrer sa route. Édith, ce pauvre type, vient de tuer Laios, le roi de Thébéos, si son vrai paternos. Édith, tout à coup flippe, quand il arrive à Thèbes, un sphinx sort de la glèbe pour manger les effets. Édith, quel prototype! Il résout le problème de la sphinx humaine en même pas une semaine. Édith, pip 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 pip, hurrah, gloire à sa caste, il peut marier Jocaste et salut haine de caste. Édith, le leadership, devient le nouveau roi, sans voir avec effroi qu'il creuse lui-même sa croix. Car Édith, ça se complique. Écoutez mon Laios, est le fils de Laios et de Jocaste en plus. Édith, c'est tragique, a bien tué son père pour épouser sa mère. Ah là là, quelle misère! Ah là là, quelle misère! Ah là là, quelle misère!